Sob, kita mancing lagi. Kali ini saya mancing di Bendungan Groga. Sudah lama kita tidak mancing di sini ya, sudah ada 6 bulan. Kali ini saya kembali untuk memancing. Oke, langsung saja. Ya, ini bendungannya. Mungkin kemarin hujan, jadinya banyak ada potongan potongan kayu, sampah. Mungkin agak sulit nanti kita mencari tempat mancing. Terpaksa ini kita cari ya tempat mancing yang bagus. Wah, strike. Wih, apa itu? Kalian no. Aing jair beli. Juga ini ikan, waduh, ikan wader. Ikannya kecil ya. Strike pertama, mancing mantap. Mantap nih, mantap. Kadang pesu ya. Aduh, ngisir dengan ngisir dengan. Nah, bang, mulai bang. Oleh aku pas dia akhirnya dapat dua ekor. Oke sob, akhirnya ini kena 2 ikannya, walaupun kecil-kecil ya. Wah, cuacanya ini sekarang mau hujan. Mudah-mudahan saja tidak lebat hujannya, sehingga kita bisa mancing di sini. Strike. Strike tuh. Walaupun kecil-kecil, yang penting kita dapat dulu. Kita dapat ikannya. Ketimbang tidak dapat ikan, itu namanya boncos. Aduh, lepas terus kok. Padahal dibawa lari itu. Bas jauh hantungan, perlu. Bas jauh hantungan sisi-sisi. Sisi kan ngentuan nih. Mancing mania, mantap.
Oh, dapat 3 ekor dalam satu kail. Mantap, mantap. Strike ya. Ikan mujair. Ikan mujairnya kecil-kecil. Oh, gede toh. Oh, Gede. ikan mujair. Anjing. Ih, maya aku no. Sangal. Ada anjing. Ikannya lebat nih, sob. Kita mancing ikan-ikan. We